Armando Fusaro recita una sua composizione 'O meglio amico 'o pate. 'O meglio amico 'o pate. Comme a nu pittore ca sceglie 'e culure cchiù belle p' 'o quadro c'ha da fà, accussì 'o pate p' 'e figlie e p' 'a famiglia sceglie 'e cchiù belli pparole, parole doce, chiene 'e verità. O mestiere 'e pate è na missione, è dono 'e Dio nata p' 'a continuità. O pate è capitano, timoniere e piscatore, ha da sapé purtà 'a nave d' 'a famiglia p' 'o mare tempestuso 'e chesta società. Papà, io m'arricordo quanno dicive, Tutte hann' 'a remà, viecchie e giuvane, pe nun 'a fà affunnà. E quanno stu figlio steva in difficoltà, 'o cunsigliava buono, le faceva 'a scola. Ogge me pare ajere ca me parlave 'e vita, io te sentevo ma facevo 'e capa mia pecché credevo 'e sapé tutta 'a verità. Io nun capevo niente quando dicive, 'O pate tanno è capito d' 'a famiglia quanno nun ce sta cchiù. E venette ll'ora ca 'o cielo te chiammaje e aviste 'a fà 'a valigia ampressa ampressa e partiste cu 'o treno 'e ll'aldilà. E mò tutt' 'e pparole toje 'e ttengo dint' 'o core e t'aggio capito bbuono 'a quanno comm'a te so' pur'io papà.